kamanayan ka, tawang magkatuliran, kaya ng kaluluran. Dalit aking Gino, pagkapagat siya na laling kalulu. Dalit aking Gino, pagkapagat siya na laling kalulu. Aming manyanangan, ilaong dayuhan, may balat may hulila, kaya ang kamayanan, may makasalanan, kaya naman ipalayo, hinayari lang ang aking kapilangan. Dalit aking Gino, pagkapagat siya na laling kalulu. Dalit aking Gino, pagkapagat siya na laling kalulu. Wala ring banalik, hindi nung kayang Diyos, ingkatapatan na kinalang hanggang malaglos. Ding may alipos ka ay tananong katuliran, at ding taong danupan kaya lang pakanan. Dalit aking Gino, pagkapagat siya na laling kalulu. Dalit aking Gino, pagkapagat siya na laling kalulu. Ititipon tamo king lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ing grasya na ning ginutamong Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakiyagom ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayongan. At kaya kaan timurin. Agmasusyan tayo ing kalimang Domingo ning karaniwan na panahon. At ban kanita magintang karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo. Pagkalukunan tala, ngeni din kaya katang kasalanan, at anyawaran tamo, ing maragul ng kapatawaran at pakalulu ning Dios. Ikang mituburan, ban pakayapan mula ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ikang dinatang bamulang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ikang mamilatan wananing ipa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Ginoo, malugod mesa nang ingatan kapilanman ning pamilya mo. Ban king pamanalig ng bukod king malagrasya mo, mipasignangan, ampon mipanlualo kami, lalam ning kaingat kalingapan mo. Itinganaduan mi kaya ko, Diyos, king kapamilatan ng Heso Kristo ang anak mo, ang mabibye, ampon magari kambe mo, king kametong aning banal ay Espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Ngana ning Ginoo, dakayanan nila king pamangan nyo ring danupan, at ibuklat yula ring pibale-baleyo, karing pakakalulong alang toknangan. Dinan nyo lang imalan ding lubas, at eyola tatanggian sopan ding kamaganak yo. Kanita, sunlagya ke kayo ing lupa ko, antingal doneng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili ko nga tsuke kayo, bang iligtas da kayo. Ing pangayat ko ke kayo, ya ing magluwalo king sablangal do ning biyeyo. Pakibatan da kayo, potang manalangin kayo kanako, potang maus kayo, makibat ko. Nung toknang na kayong manalipit, manabuso, at magsalitang marawak, nung munya kayong pamangan karing danupan, at sopan dingatso king pamangailangan. Kanita, ing dalumdum amakapdurot ke kayo, miyalilan king sala na ning kaugtuan aldo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing taong makatuliran, suluya king karalumduman. Karing taong mayap agagawan, suluya king karalumduman. Taong makatuliran, suluya king karalumduman. Karing taong maya pagkakawan, suluya king karalumduman. Taong makatuliran, suluya king karalumduman. Karing taong maya pagkakawan, suluya king karalumduman. Metong iyang salaing karalumduman, para karing taong banal. Magana kayo, mapaglunos at makatuliran.
masambut, ding kayang kasalan. Makabuklat yagaman, karing pagkalulu at mapaniapat iyang mayap. Manatili kapilan man, ing mayap ilubluban. Maging mayupaya at may parangalan. Ang taong makatuliran, suluyaking karalumduman, karing taong mayapagagawan, suluyaking karalumduman. Ang taong makatuliran, suluyaking karalumduman, karing taong mayapagagawan, suluyaking karalumduman. Pamamasang ibapking mo muna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Kanitang dinatang ko kaya kayo, kapatad, ban ipanaral ko, ing makalihim ng katutuan ning Diyos. Kumigsalita, king mga lalam ayamano, o king mga tas akabyasnan. Uling sinabi ko, king kanakong sarili, ing kalingwang ko, ing sablang bage, kabang atsyo ko, busalyo. Subali mo, kang Eso Kristo, at lalong-lalo na, king kamatayan na, king krus. May nako, inyang dinatangko kay kayo, at gagalgalya ing mabilog kong katawan, king takot, at ing kanakong pa magsalita at aral, lamibye kayo, king makayaman ng amano, ning kabyas ng tao, nuneking patutunan ng Espiritu, at upaya ning Diyos. Uli na niti, manalumpakan, ing kaya kayong kasalpantayanan, king kabyas ng tao, nuneking upaya na ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ako'ing salaning yato, nga naning Ginoo, ing tutuki ka na ako, eya lumakad king dalumdum, nunemi kasuluyang babyebye. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya kaante mo rin, amama sa aking mayo pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo.
Jesus nga nakaring kayang alagad, ikayo, ingasin ning yato. Nung mila ko kalat ingasin, makanano mo pang abalik, ing kalat na. Ala ng kasilbian, inyamiyog sena mo king luwal, king daramusakan da ring tao. Ikayo, ing suluning yato. Eya maliaring isalikuting balen, makatalakad, baboning metong abundok. Alang manyinding sulu, kay batakpan niya mo, king metong panakal. Bagkus, ibili reiti, king tune ng tumpakan, bayang munye sala, karing sablang at syuking bale. Makanyan niya naman, sukat munye sala, king arapan daring tao, ing kayong sulu. Banketa, panakit da, karing dapat yung mayap, paligayan de, ingib payong at syubanwa. Ing mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Aya pa sisiling po kay Kongan. Pakibati yo po rin kasiping yo, pakigrit yo la. Maya pa sisilim. Aya pa sisilim po kay kayongan. At syuta na po king kalima ng Domingo, ning karaniwan na panahon. At kabang susundutan mo, ing pamanigaral king amano ning Gino. Dimdam tamo iting Ebanghelyo, ibat kang San Mateo. Nung no ka rin, sasabihanan ni Ginong Jesucristo, karing kayang alagad, ikayo, ing asin ning yato. Ikayo, ing asin ning yato. At makanyan man sasabihan na kaya katamo iti, asin na katamo ning yato. Para no ka rin niya po waring asin. O bakit sasabihan ni Ginong Jesucristo, karing kayang alagad, ikayo, ing asin ning yato. Nano po waring gamit na ning asin? Pampalasa, king pamangan, nano pa. Yang minunang panahon, ala pong freezer, alang ref, para nano yung asin? Preservative. Pang-preserve ya, yung asin. Papanatilya ng masisira, yung karni, yung asan. Nyapin may biyasa lang magdaying deng tao kanita. O tang mapali, ingas asan, o pakadakal dang asin, kay ba't bilad da, o potang kaura natin lang, kanan. Asin, pampalasa, to give flavor, to preserve, as well as to enhance. Enhancer ya po yan. Mas papalto na, ing lasa na, ning metong ulam. Gule. Mas papalto na, ing lasa. At itamo, aw sana kata naman ng Ginong maging makanyan to give flavor. Mamie kule, king, balang darap ng tamo altolto, gustong-gustuya, pangasining ulam, nanong mumunayo pong reaksyon. Nanong reaksyon nyo? Alam mo? Kayo sabihan, kanyama na? Ale? Kayo sabihan, manyaman niya, ustuya, sangkap, eya malat, eya matabang, ustuya, sangkap, it gives joy to us. Sasayata mo, potang ustuya sangkap, ing ulam, akakanan, tamo, mamauyang, bisako pa, nga na. Mamauyang, bisako pa, kanyama na, niting ulam, ustuya, pangatimpla, ustuya, pangaasin. Nyapin itamo, we are called to give life, to give joy mo naman. Kareng kalupang tao, kareng biyeta mo, ban kanita,
Dating grasyang pagkalob na kaya katamo ni nga pong Ginoo, magamit lang masalese to give life, to give flavor. Haliway tang matabang iya, haliway tang malat iya. No ustuya, pangaasin. That's when life gives joy to us. And it also preserves papanatilyana against spoilage ing pamangan, against corruption. Yang pining asin, kaya pong minunang panahon, king lumang tipan, king libro ning Levitico, pinabili na ning Diyos, dating pari, potang mamampang lang ayin sakripisyo kaya. Pinabili na nila, potang mamampang kayong ayin sakripisyo kanako, dinan yung asin. Dinan yung asin. Bahan kanita, to preserve the covenant I made with you. You will become my people. I will make you prosper, and you will treat me as your one and only God. I will preserve your nation as long as you preserve the covenant that I made with you. Asin ing metong aparalan, pagganaka karing tao ning Israel, ing atin lang kasunduan king Dios. Man kanita, apanatili, aga nakara, atin lang kasunduan king Ginoo. God made a covenant of salt to His people. Anya pinungganakan niya po, itang kwento. Kaya ang asawa ng Lot, Lot, ang po yung asawa na, wari king Sodom, ang po, king Sodom. Paralayang api, iba't banweng Ginoo. At ating anghel, migligtas, kareting pamilya ng Lot. Nga naning anghel, king pamilya ng Lot, kalwal tamong kalwal, king balen, na kayo, babalikid. Potang binalikid kayo, nanong malyari karela, binalikid iya, ing asawa ng Lot, kabalikid na may giniyang asin. She became a pillar of salt. Nyapin, o tanga kakalingwan tamo, ing hasunduan gewa tamo king apong Ginoo, at dating pangako tamo kaya, we are corrupted. Masisira tamo. Corruption. There is corruption. There is spoilage. Nyapin iting asin, paganaka na sana kaya katamo, we are not corrupt people. We are preservers of justice, of righteousness, of truth, of what is good. Hetamo manira, nune, we are preserving the goodness of God, the graces that He is bestowing upon us. Hetamo corrupt. Tandahanan tamo po ita. We are called to preserve God's goodness, God's graces, and not to destroy them. And it enhances the flavor. Mas papaluwal na ning asin itang masanting kaya katamo. Pining ulam,
mas maging manyaman yung babi, yung baka, yung tilapia, potang, didinan meng, asin. Wa manyaman yung tilapia nung steam me. Pero nung asinan meng bagya, mas alala sa may tang dagat. Nung nukarin niya ibat. Mas alala sa mo, ay, kanyaman na pala, ning sigang bangos. Kanyaman pala. Iting steam mapampano. Lalo na, lulwal, yung flavor na, nga pinita mo. We are also called to be much better in our daily lives. Paborenta mong ingasin, at inggap tamo kinga pong palwal na mas lalo, itang masanting, itang mayap, king balang metong kekatamo. O yan pala, yung gagawa na ningasin. Kalalam na pala, kaugnayan, king biye Kristyano. Nyapin po ta sanang manakit kayong asin, aga nakatamo, ingke katamong Christian identity. To give joy, to give life, to be preservers of what is good and what is right, at ipalwal, to be enhancers. Kaya mo ka rin katang sarili, une pati na ka rin kalupang tao. Dimdam yun po itang amanong asinan. Bala mo, asinan ka, ngara. Dimdam yun po ita. Nanya po buri sabihan ita. Nanya po buri sabihan ni nga asinan. May nako pong bulate. Nako pong bulate. Gilyan niya, nung ating metong bulati, pututan may nga duwa, asinan may tang kapit na nung maliyari kaya. Haki may anelikot. Ale, potang asinan ka, kami pa indaton, anakan likot. Lawan tayo ita, anting keng positibong panlalawe. Potang asinan. Uling madalas negatibo ya po. Yung asinan, bala mo yung anak. Potang malikot ya, hay, patugot na ka. Bala, maasinan ka. At inyang negatibo. Pero lawan tayo, tiyatang positibo. Sana potang agagana tayong manong asinan. Agana mo, etami pa indaton, ang gateta mo aus tuwing matsura. Eta sana may paindaton, potang atin tang akakit, aeusto, at kailangan tang kimot, ban kanita, miyusto, ing nanumang mali. Lawan tayo kitang positibong panlalawe, asina nakatasan na ni nga pong Gino, Aldoldo, ban kanita, manigobratang miyamasamas, man paluwal, ipakit, yung kakatamong Christian identity. Anting asin na, ningyato, at kimot, ban kanita, maging o gawan usto, ing mali. Gawan usto, gawan masanting, ing matsura. Amen. Ngayon po, magmula informal, apami talaga, karin talaga ni muna ng Ministry of Altar Server. Agkatanda kayo po na ipanalangin nyo kami, kalingiting tengwanan na awos ng Gino. Awsan ko la po tunggal-tunggal, ding bayong talapan ni muna ng kaya kaming ministry. Yako po'y Brother Julian Carway Famisaran, anting Knight Commander. Brother Ronsley Cuangco, ing Master of Neophytes Knights at Secretary on Formation.
Sister Stephanie Grace S. Magtoto, Master of Neophytes Maiden at Secretary on Information. Sister Haslim Bay B. Roas, a Master Scribe. Brother Nino Amiel R. Ocampo, a Master Scribe. Sister Juliana Isabel D. Dare, a Master Bursar. Sister Aziel D. David, ang Auditor. Brother Elijah Joseph Iritis, a Master Liaison. Brother Julius P. Ocampo, Secretary on Liturgy. Brother Jimuel S. Cuenco, Secretary on Service. Sister Lian Joy C. Torres, ang PYM Representative. Ausan ko lang naman po ring Servers Chapel Head. Brother Dave D. Flores, Bisitas ng San Agustin at San Patricio. Brother Lloyd Louis R.J. D. Romero, ang Bisitas ng San Juan Bautista. Brother Aaron Nathaniel B. David, Bisitas ng Sawanepo Museno. Sister Francesca Sadriana S. Fresnoza, ang Bisitas ng San Nicolas de Tolentino. Sister Venice Ann Nicolette R. Simon, Bisitas ng San Miguel. Brother Mike D. Vitug, Bisitas ng Santa Ines. Brother John Albert B. Calma, ang Bisitas ng Santa Ursula. Brother Owen Nash D. Yabut, ang Bisitas ng Ginong Sinubling Mebye, Karenkin Sitio. Kapatid kang Kristo, at siya kayong yeni, baan formal yung tanggapan ng tungkulan, may patong kaya kayo. Yung obrang kaya kayong dikilan, para kanako o kaya kayo, para king ligaya ng Diyosip pa, at ning kayang balayan. Ngayon ipasyagyo, yung kaya kayong pami talaga king kasuywan, king balang kotang makibat kayo, tatalagayo, yung sarili yo, ban gampanan iting banal obra, king mit mong kababanlo, bat sipagan. Tatalagayo yung sarili yo, ban patutuanan yung kasalpantayan ng Kristyano, kapamilatan na ning tungkulan na may pagkatiwala kay kayo. Tatalagayo yung sarili yo, antimong instrumento na ning Ginoo, ban miras karing mililele, malilili at malalakwan king lugod, ingapong Ginoo. Analangin tamo, o Diyos say pami, pauli ning lugod mo't pakalulo, tinubod me kaya kami ing malmong anak, ban manatad kaligtasan, king pamisundo king tungkulan na kayang gimpanan, may mili ang mapila na maging kasaup na, ban magsilbing asyas, ning kayarian at elakad na. Bendisyonan mo ladeting anak mong pinili, ban maging tapat lang talasuyo king kaya kangasikan, ibalabal me karela ing banal mong espiritu, bani turo na la king dapat dang dikilan, king mipnong kagiwan at katapatan, ban kapamilataning ganap papami saup-sawop, king pamag-ari mo, magluidya king parokyami, itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. King Ginoo dala na king kaganapan, ing inumpisa na kaya kayo, ngenit manggaman king alanangga. Palakpakan tala po, ding bayon talagang officers na, ding kakatamo pong Ministry of Altar Servers. Ngayon italakad tamo po, at abay-abetang ipasyag yung kakatamong kasalpantayanan, itamongan, sasalpantaya ko, King Diyos, ipanglubos mayupaya, nilalang king banwa ampong yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pengagli king upaya ning banal na Espiritu, mibayit kang nuwa na Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldos, sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, ipang lubos mayupaya,
Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum karing mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banala Espiritu, king banala kapulungan katolika, king pami sa makding banal, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasupiran mering mete, at kimbye alanangga. Amen. Kapatad, taimtimtang manalangin king Diyos, ipang lubos mayupaya. Ngening ya, buri na lang mikabos ding sablang tao, at niyas lagan king sala ning katutuan. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban sumulong ing lugod king yato, Ginoo, adwan ning ipayabot mo karing tao, ing maygit apa manalastas at ganaka, king metong at metong, at ing lalong malagwang pamanyawop, karing at yuking pamangailangan. Inya ngaming manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban lalong mi kamaragula ustisyo, king yato, ipayabot mo karing gobyerno at karing opisyal pampubliko, ing dinandang lugal, karing manimunarang parasan at pondo, ing para karing kapuspalad ning lipunan, at ding alang obra. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban lalong laganap ing kapayapan king yato, ipayabot mo ka rin sa blang bansa, ing iwaksiran no ring amanong mitmong sama at bantaning bengganso. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban mi kamigit at tulaking yato, ipayabot mo ka ring talatukining kaya kang anak, ing ipakit daing pamakiramayan at lugod king metong at metong, ing maging tapatla karing karelang pamakakaluguran at masabal karing karelang komunidad. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ban mi kamigit akasalpantayanan king yato, ipayabot mo karing kaya kang anak, ing mibyebelang anting anak ning sala, arapan mo, at kingakakit daring kapararang tao. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O Diyos, pagkanlungan ng ponsikanan mi, tingiran mo yung panalangin ng banal mong kapulungan, ikaing panibata ning upaya ng lugod keka, ingadwan ming mipnong kalaw sa nalub, ipagkalub mo sana kay kami, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning daon tamo matanggap ya, harapaning Diyos, sipang kayo payang tuto. Tanggapan sana ang ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuriang po ang ikaligayan in lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos sa ginumi, reting ay na yayampang mi, lelangan mo la, ban paniyaop king kainan mi. Pagkalub mo sana kay kami, king magsilbila naman makasawop, king pamagkamit mi, king biye alanangga, itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Gino, manatili kay kayo, At kaya kaan timuri, itas yularing puso yo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Gino a Diyos tamo. Iti karapat dapat tampong matulid. Tunepin karapat dapat tampon matulid, sukat tampon makakabos, ing puriyan ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon no karin man, o ipa, Diyos sa malugod ampon maganaka, king kapamilatan ng Kristong ginumi, pauli ning pakaluluna, metagkilya kapanandaman, king tawong magkamali, ampon mi kakasala, uli nita, biriyan ng magpakumbaba, at mibayit king nuan na virhen, king pamaylasa na king krus, kinabos na kami king kamatayan na alanangga at king pangasubli ng mebie, pigkaluban na kami king biye alanangga. Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang ngamingan pupuri.
Ika pining banaloy pa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Pulinita paniga pumi, itugtog me ing espiritu mo, anti mo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan nala, at para kay kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang loob dinawoning biyena, king pamaylas sampon kamatayana, kinwaning tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso ne, dinuwang ne, karing disipulo na, nga na, kuanan niya iti, ikayongan, mangan kayo kaniti, iting katawan ko, amidawon, para ke kayo. Makanyan mo naman, kay batning apunan, kinwaning kalis. Kasi bayo pepasalamata na ka at pinuri, dinuang na iti, karing disipulo na, nga na, kunan niya iti, ikayungan, minum kayo kaniti, iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo, ampo nalanganggang tipan, amibubo, para ke kayo, at para karing sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangening gaganakan mi, o mapamakalulong ipa, ing kamatayan, amponing pangasubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi akeka, iting tinape ning biye, ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing banal la kapulungan mo, makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Leo ing papami, Florentino ing obispo mi, Pasyano kaya kaming obispo emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalo na yamong elo, yung kaya kaming kura paroko, at ding sablang susuyo, king banala kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mo la, at ding sablang meyango na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kami ngan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe na ning Nuana Virgen Maria, Indo ning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe da ring Nuana Apostol at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king kaya kabanding panawon, apurian, hampon napaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon gaya, kagumning banal ay Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alananga.
Ngayon anting meto nga pamilya, maus tamo kikipatang at subanwa, karing amanong tiro na, ning ginotamong Yeso Kristo. Ikabos mo kami king sablang Maroko ipa, malugod mong ipagkaloob ing kapayapan king panawon mi, ban king kasopaning pakalulu mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ing kasalanan, at mikabiyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Oy pa, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nunaing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo. Layon meng pamayapan ampon pisan metungan, agpangking kaburyan mo, ikang mabibiye ampon magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sana kapilan man kay kayo. At kaya kaan timurin. Ngeni pakit tamo, ing mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo ngayon.
Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuanla reng mayayawos, king apunan ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
samanting sana, at ika'y kansalahin mo. At ikaw ang iyas laganan la, indalong dumilig at laking salam. Jesus, ika'y salananin. Indalong dumilig ay salamin. O Jesus, O Jesus, O Jesus, salaming bansaning betayata. O Jesus, O Jesus, O Jesus, salana kaming betayata. Manalangin tamo. O Diyos, say pami, kaburian mo, ing misulusulo kami king metong mong tinape, ampon metong mong kalis. Pagkalub mo sana kaya kami, ing mibiyabiya kaming kasan metong ng Kristo, banking ganapatula, apakyabutan mi para karing sabla, ing bunga ning pamangabos mo. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginom, manatili kaya kayo, At kaya kaante mo rin. at bendisyonan na kayo tingatan ning mayupayang Diyos, kamberin kaya kayong familia, hingip pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu, Amen. ing misa mi daon umena kayo, king kapayapan. Salamat, King Diyos.